Le dernier rêve du chêne. Au sommet de la falaise haute et ardue, en avant de la forêt qui arrivait jusqu'au bord de la mer, s'élevait un chêne antique et séculaire. Il avait justement atteint 365 ans. On ne l'aurait jamais cru en voyant son apparence robuste. Souvent, par les beaux jours d'été, les éphémères venaient s'ébattre et tourbillonner gaiement autour de sa couronne. Une fois, une de ces petites créatures, après avoir voltigé longuement au milieu d'une joyeuse ronde, vint se poser sur l'une des belles feuilles du chêne. « Pauvre mignonne, dit l'arbre, ta vie entière ne dure qu'1 jour. Que c'est peu, comme c'est triste. » Triste ? Répondit le gentil insecte. Que signifie donc ce mot que j'entends parfois prononcer ? Le soleil reluit si merveilleusement, l'air est si bon, si doux, je me sens tout transporté de bonheur. Oui, mais dans quelques heures ce sera fini, tu seras trépassé. Trépassé ? S'écria l'éphémère. Qu'est-ce encore que ce mot ? Toi, es-tu aussi trépassé ? Non, j'ai déjà vécu bien des milliers de jours. Nos journées ce sont à vrai dire des saisons entières. Mais comment te faire comprendre cela ? C'est une telle longueur de temps que cela doit dépasser tout ce que tu peux imaginer. En effet, je ne me figure pas bien, reprit l'insecte, ce que cela peut durer, 1000 jours. N'est-ce pas ce que l'on appelle l'éternité ? En tout cas, mon existence compte déjà 1000 moments où j'ai été heureux et joyeux. Et quand tu mourras, est-ce que tout ce bel univers périra en même temps ? Non, certes, répliqua le chêne, il durera bien plus longtemps que moi. À mon tour, je ne peux pas me le figurer. Eh bien, alors nous en sommes au même point, sauf que nous calculons d'une façon différente. Et l'éphémère reprit sa danse folle et s'élança dans les airs, s'amusant de l'éclat de ses ailes transparentes, qui brillaient comme le plus beau des satins. Il respirait à plein poumon l'air embaumé par les senteurs de l'églantier, des chèvrefeuilles, du sureau, de la menthe, et par l'odeur du foin coupé. Et l'insecte se sentait comme enivré à force de respirer ses parfums. La journée continua à être splendide. L'éphémère se reposa encore plusieurs fois, pour recommencer à tournoyer en ronde avec ses compagnons. Le soleil commença à baisser, et l'insecte se sentit un peu fatigué de toute cette gaieté. Ses ailes faiblissaient, et tout lentement, il glissa le long du chêne jusque sur le doux gazon. Il vint un choir sur la feuille d'une pâquerette, et souleva encore une fois sa petite tête pour embrasser d'un regard la campagne riante et la mer bleue. Puis, ses yeux se fermèrent. Un doux sommeil s'empara de lui. C'était la mort. Le lendemain, le chêne vit renaître d'autres éphémères. Il s'entretint avec eux aussi, et il les vit de même danser, folâtrer joyeusement, et s'endormir paisiblement en pleine félicité. Ce spectacle se répéta souvent, mais l'arbre ne le comprenait pas bien. Il avait cependant le temps de réfléchir. Car si chez nous autres hommes, nos pensées sont interrompues tous les jours par le sommeil, le chêne, lui, ne dort qu'en hiver. Pendant les autres saisons, il veille sans cesse. Le temps approchait où il allait se reposer. L'automne était déjà à sa fin. Déjà les taupes commençaient leur sabbat. Les autres arbres étaient déjà dépouillés, et le chêne aussi perdait tous les jours ses feuilles. « Dors, dors !» chantaient les vents autour de lui. « Nous allons te bercer gentiment, puis te secouer si fort que tes branches en craqueront d'aise. Dors bien, dors. C'est ta 350e nuit. En réalité, comparé à nous, tu n'es qu'un enfant au berceau. Dors, dors bien. Les nuages vont semer de la neige. Ce sera une belle et chaude couverture pour tes racines. » Et le chêne perdit toutes ses feuilles. Et en effet, il s'endormit pour tout le long de l'hiver. Et il eut bien des rêves, où sa vie passée lui revint en souvenir. Il se rappela comment il était sorti d'un gland, comment, étant encore un tout mince arbuste, il avait failli être dévoré par une chèvre. Puis, il avait grandi à merveille. Plusieurs fois, les gardes de la forêt l'avaient admiré et avaient pensé à le faire abattre pour en tirer des mâts, des poutres, des planches solides. Il était cependant arrivé à son 4e siècle, et aujourd'hui personne ne songeait plus à le faire couper. Il était devenu l'ornement de la forêt. Sa superbe couronne dépassait tous les autres arbres, et de loin on l'apercevait de la mer,
et il servait de point de repère aux marins. Au printemps, dans ses hautes branches, les ramiers bâtissaient leur nid. Le coucou y était à demeure et faisait de là résonner son cri monotone. L'automne, quand les feuilles de chêne, toutes jaunies, ressemblent à des plaques de cuivre, les oiseaux voyageurs s'assemblaient de toutes parts sur ce géant de la forêt et s'y reposaient une dernière fois avant d'entreprendre le grand voyage d'outre-mer. Maintenant donc, l'hiver était venu. Après avoir longtemps résisté aux aquilons, les feuilles de chêne étaient presque toutes tombées. Les corbeaux, les corneilles venaient se percher sur ces branches et taillaient des bavettes sur la dureté des temps, sur la famine prochaine qui s'annonçait pour eux. Survint la veille du saint jour de Noël, et ce fut alors que le vieux chêne rêva du plus beau rêve de sa vie. Il avait le sentiment de la fête qui se préparait partout sur la terre, là où il y a des chrétiens. Il sentait les vibrations des cloches qui sonnaient de toutes parts, mais il se croyait en été, par une splendide journée. Et voici ce qui lui apparut. Sa haute et vaste couronne était fraîche et verte. Les rayons de soleil y jouaient à travers les branches et les feuillages, et projetaient des reflets dorés. L'air était embaumé de senteurs vivifiantes. Des papillons aux 1000 couleurs voltigent de toutes parts et jouaient à cache-cache. Puis à qui volerait le plus haut? Des myriades d'éphémères donnaient une sarabande. Voilà qu'un brillant cortège s'avance. C'étaient les personnages que le vieux chêne avait vus tour à tour passer devant lui pendant la longue suite d'années qu'il avait vécues. En tête marchait une cavalcade, des pages, des chevaliers aux armures étincelantes, qui revenaient de la croisade, des châtelains vêtus de brocart sur des palefrois carapassonnés, et tenant sur la main des faucons encapuchonnés. Le cor de chasse retentit, la meute aboyait, le cerf fuyait. Puis arriva une troupe de reîtres et de lansquenets, aux vêtements bouffants et bariolés, armés de hallebardes et d'arquebuses. Ils dressèrent leurs tentes sous le vieux chêne, allumèrent le feu, et, au milieu d'une orgie, entonnèrent des chants de guerre et des refrains bachiques. Toute cette bande bruyante disparut, et l'on vit s'avancer en silence un jeune couple. Ils avaient des cheveux poudrés, et la dame était recouverte de rubans aux couleurs tendres. Le monsieur tailla dans l'écorce du chêne les initiales de leurs deux noms. Ils écoutèrent avec ravissement les sons doux et étranges de la harpe éolienne qui était suspendue dans les branches de l'arbre. Et tout à coup, le chêne éprouva comme si un nouveau et puissant courant de vie, partant des extrémités de ses racines, le traversait de part en part, montant jusqu'à sa cime, jusqu'au bout des plus hautes feuilles. Il lui semblait qu'il grandissait comme autrefois, et que du sein de la terre, il puisait une nouvelle vigueur. Et en effet, son tronc s'élançait, sa couronne s'étendait en dôme, et montait toujours plus haut vers le ciel. Et plus le chêne s'élevait, plus il éprouvait de bonheur, et il ne désirait que monter encore plus, jusqu'au soleil, dont les rayons brillants le pénétraient d'une chaleur bienfaisante. Et sa couronne était déjà parvenue au-dessus des nuages, qui, comme une troupe de grands cygnes blancs, flottaient sous le bleu firmament. C'était en plein jour, et cependant les étoiles devinrent invisibles. Elles luisaient de leur plus bel éclat. Elles rappelaient au vieux chêne les yeux brillants des joyeux enfants qui souvent étaient venus s'ébattre autour de lui. Au spectacle de cette immensité, on était transporté de la félicité la plus pure. Mais le vieux chêne sentait qu'il lui manquait quelque chose. Il éprouvait l'ardent désir de voir les autres arbres de la forêt, les plantes, les fleurs, et jusqu'aux moindres broussailles enlevées comme lui et mises en présence de toutes ces splendeurs. Oui, pour qu'il fût entièrement heureux, il les lui fallait tout autour de lui, grands et petits, prenant part à sa félicité. Et ce sentiment agité faisait vibrer ses branches, ses moindres feuilles. Sa couronne s'inclina vers la terre, comme s'il avait voulu adresser un signal aux muguets et aux violettes cachées sous la mousse, aussi bien qu'aux autres chênes ses compagnons. Il lui sembla apercevoir soudain un grand mouvement. Les cimes de la forêt se soulevaient. Les arbres se mirent à pousser, à grandir jusqu'à percer les nues. Les ronces, les plantes, pour s'élever plus vite, quittaient terre avec leurs racines et accouraient au vol. Les plus vite arrivés, ce furent les bouleaux.
Leurs troncs droits et blancs traversaient les airs comme des flèches, presque comme des éclairs. Et l'on vit arriver les joncs, les genêts, les fougères, et aussi les oiseaux, qui, émerveillés du voyage, chantaient à tue-tête leurs plus beaux airs. Des sauterelles juchées sur les brins d'herbe jouaient leur petite musique, accompagnées par les grillons, le susurrement des abeilles, et le faux bourdonnement et le faux bourdon des hannetons. Tout ce joyeux concert faisait une délicieuse harmonie. Mais, dit le chêne, où est donc restée la petite fleur bleue qui borde le ruisseau? Et la clochette, et la pâquerette? Nous y sommes tous, tous, disaient encore les fleurettes, les arbres, les plantes, les animaux de la forêt. Le vieux chêne jubilait. Oui, tous, grands et petits, disait-il, pas un ne manque. Nous nageons dans un océan de délices, quel miracle! Et il se sentit de nouveau grandir. Soudainement, ses racines se détachèrent de terre. C'est ce qu'il y a de mieux, pensa-t-il. Me voilà dégagé de tout lien. Je puis m'élancer vers la lumière éternelle et m'y précipiter avec tous les êtres chéris qui m'entourent, grands et petits, tous. Tous, dit l'écho. Ce fut la fin du rêve du vieux chêne. Une tempête terrible soufflait sur mer et sur terre. Des énormes vagues assaillaient la falaise, enlevant des quartiers de roches. Les vents hurlaient et secouaient le vieux chêne. Sa vigueur éprouvée luttait contre la tourmente, mais un dernier coup de vent l'ébranla et l'enleva de terre avec sa racine. Il tomba au moment où il rêvait qu'il s'élançait vers l'immensité des cieux. Il gisait là. Il avait péri après ses 355 ans, comme l'éphémère après sa journée d'existence. Le matin, lorsque le soleil vient éclairer le saint jour de Noël, l'ouragan s'était apaisé. De toutes les églises retentissait le son des cloches. Même dans la plus humble cabane régnait l'allégresse. La mer s'était calmée. À bord d'un grand navire qui toute la nuit avait lutté, tous les mâts étaient décorés, tous les pavillons hissés pour célébrer la grande fête. « Tiens, dit un matelot, l'arbre de la falaise, le grand chêne qui nous servait de point de repère pour reconnaître la côte a disparu. Hier encore je l'ai aperçu de loin. C'est la tempête qui a dû l'abattre. Que d'années il faudra pour qu'il soit remplacé, dit un autre matelot. Et encore, il n'y aura peut-être aucun autre arbre assez fort pour grandir comme lui. Ce fut l'oraison funèbre prononcée sur la fin du vieux chêne, qui était étendue sur la nappe de neige qui lui servait de linceul. Elle était toute à son honneur et bien méritée, ce qui est si rare. À bord du navire, les marins entonnèrent les psaumes et les cantiques de Noël, qui célèbrent la délivrance des hommes par le Fils de Dieu, qui leur a ouvert la voie de la vie éternelle. La promesse est accomplie, chantait-il. Le Sauveur est né. Oh, joie sans pareille. Alléluia, alléluia. Et ils sentaient leur cœur élevé vers le ciel et transporté, tout comme le vieux chêne, dans son dernier rêve, s'était senti entraîné vers la lumière éternelle.